Komiði sæl og verið velkomin í atvinnupúlsinn, þáttum atvinnumál á Eyjafjarðarsvæðinu. Í þessum þætti ætlum við sérstaklega að huga að landbúnaði, enda landbúnaður rótgróin atvinnugrein á Eyjafjarðarsvæðinu. Við ætlum meðal annars að heimsækja 3 stór matvæla fyrirtæki á Eyjafjarðarsvæðinu sem tengjast landbúnaði. En við byrjum á því að ræða við framkvæmdastjóra Búnaðarsambands Eyjafjarðar sem að gjör þekkir landbúnaðinn á svæðinu. Fyrst kannski, hversu umfangsmikill landbúnaðurinn þá í veltu og mannafla? Ef við lítum á mannfjölda þá í frumframleiðslunni sjálfsagt nálægt 500 mann sem hafa atvinnu af þessu, þó að sé nú ekki létt að nefna einhverja ákveðna tölu. Það mikið af þessu hlutastörf sem tengjast, þar sem menn eru í annarri vinnu líka. Veltan sennilega svona, hún milli 5 og 6 milljarðar, kannski nær 6 milljarðum ef maður tekur allt. En framleiðsla sem að tengist landbúnaði ansi umfangsmikil á Eyjafjarðarsvæðinu ef við nefnum þá til dæmis sérstaklega Akureyri og svo Svalbarðsströnd. Já, það nú gömul, þetta rótgróin hefð hér í Eyjafirði og hér byggist upp, þetta nú eiginlega mekka landbúnaðar iðnaðar hér í Eyjafirði, þegar maður lítur tilbaka þegar sambandsverksmiðjurnar voru hérna. Núna í dag eru öflug matvæla vinnslufyrirtæki, bæði í kjöti, kjarnafæði norðlenska, og mjólk, þar sem að MS með mikla starfsemi hérna, auk margara smærri fyrirtækja, nefna B. Jensen og ýmis þjónustu og úrvinnslu fyrirtæki, þar sem að lífið snýst í kringum landbúnað og þjónustan. Mikil hagræðing í því fólgin að fyrir þá þéttbýlið að hafa landbúnaðinn í túnfætinum og svo öfugt? Já, það segir sér sjálft að styrkur Eyjafjarðar fyrir utan það að hér svona veðursælt, hér voru að snemma, hér geta menn farið snemma eða nýtt landið og tíman tiltölulega vel miðað við það sem annars staðar þá styrkurinn, hann snýr mikið að því að hér stutt að fara og margháttaður kostnaður fylgir ferðum. Það líka skiptir miklu máli að vera nálægt sterku atvinnusvæði sem að Akureyri eða Eyjafjörðurinn þannig að þetta samfélag mjög sterkt, það styrkir það mjög mikið að vegalengdir eru stuttar. Flestar búgreinar eru stundaðar á Eyjafjarðarsvæðinu en mjólkurframleiðslan langstærst. Sigurgeir segir að veltan í mjólkurframleiðslunni sé á bilinu 4 til 4,5 milljarðar króna. Búin á Eyjafjarðarsvæðinu eru hátt í 90 talsins og nautgripirnir 12.000. Nautgriparæktinn og mjólkurframleiðslan í kringum 20% ef miðað við landið allt. Sauðfjárræktinn 5%. Svínakjötsframleiðsla á 2 bæjum. Sú framleiðsla skapar líklega 100 störf í úrvinnslu, þannig að mikilvægi svínakjötsræktar verulegt. En hugum nánar að mikilvægi nálægðar búgreina, framleiðslufyrirtækja og þjónustu ýmiss konar. Í matvælaframleiðslunni þá mjög gott að framleiðslan og úrvinnslan sé nálægt hvort öðru og það skiptir máli varðandi hagkvæmni, að það minnka flutninga og því líkt. Þetta skiptir máli varðandi umhverfismál, það minni losun gróðurhúsalofttegunda og það auðveldar að halda utanum það sem til fellur og koma í veg fyrir sóun og slíkt. Í matvælaframleiðslu skiptir öll keðjan mjög miklu máli, að hún hangir saman. Frumframleiðslan, áframvinnslan og síðan markasetningin í lokin. Það mjög gott ef þetta nálægt. Þá verða allar breytingar auðveldari, nýsköpun og þróun gengur betur. Það meiri skilningur á því hvað að gerast á næsta þrepa og undan og eftir. Þá auðveldar að búa til nýja lausnir og auka hagkvæmnina.
Til lengri tíma litið getur nálægðin oft á tíðum komið í veg fyrir sveiflur í rekstri, segir Bryndís. Það getur gert það og jafnað og menn skilja betur hvað að gerast, átta sig á að það eru breytingar í vændum á næsta þrepa á undan eða eftir og geta þá laga sína starfsemi að því. Allir þurfa jú að sækja í þekkingu og sækja í menntun og með því að hafa þetta á svæðinu, á Akureyri og Svalbarðsströnd nálægt þessu þéttbýlinu og þá er hægt að byggja hér upp menntun á þessu sviði og reynslu í líka stjórnkerfinu og stuðningsumhverfinu og fyrirtæki sem eru að þjónusta greinina, þau skilja betur bæði það sem er að gerast í áframvíslinu hér á fyrirtækjunum í þéttbýlinu og síðan hjá ílandbúnaðinum og það er þá líka flæði fólks á milli og fólk hefur möguleika að skipta vinnu og meiri fjölbreytni í starfsumhverfinu þó það haldi sig innan landbúnaðargeirans. Að innleiða ýmsa gæða staðla, er það auðveldara þegar nálægðin er svona mikil? Já, það er auðveldara. Þú hefur betri yfirsýn yfir það hvað er að gerast. Rekjanleikinn verður þægilegri og þetta að vera að taka við hráefni sem eru þínu næsta nágrenni, það er auðveldar að fara á heimsæki og skoða hvað er að gerast og fylgjast með hvernig hlutirnir ganga fyrir sig og ef eitthvað þarf að bregðast við varðandi gæðin, þá eru boðleiðirnar stuttar og menn eru fljótir að bregðast við. Áfram höldum við hér í atvinnupúlsinum. 2 stór kjötiðnaðarfyrirtæki á Eyjafjarðarsvæðinu. Þetta eru Kjarnafæði og Norlenska og við ætlum að kynnast þeim. Ólafur Már hjá Kjarnafæði. Hversu stórt er Kjarnafæði í mannskap þá og veltu? Jú, Kjarnafæði hefur á að skipa 135 starfsmönnum og í rauninni velta fyrirtækisins er 4 milljarðar rétt rúmir og við eigum svo sláturhús á Blönduósi, SAH-afurðir og þar og reynar líka sláturhús á Vopnafirði og samanlega velta er þar einhvers staðar í kringum 6 milljarðar eitthvað svoleiðis og við erum til dæmis með 800 virk vörunúmer sem er ansi mikið á þessum mælikvarða. Það er að hugsa út í marga hluti og það er mikið birgðarhald og annað, þannig að þetta er býsna stórt. Sérstaða Kjarnafæðis, hver er hún? Kjarnafæði er fjölskyldufyrirtæki og þar erum við með mestu aðgreininguna frá kannski öðrum svona stórum samkeppnisaðilum sem eru líka að fást við allar þessar vörutegundir sem við erum að gera núna og af því hlýst ákveðin sveigjanleiki þegar þú ert fjölskyldufyrirtæki og í rauninni svo er þetta í rauninni þessi þekking sem að myndast hjá starfsmönnum, það er rauninni mjög lítil starfsmann að velta hjá okkur núna. Þegar að tækjakosturinn hjá okkur er skoðaður, til dæmis bara áleggsskurðarvélin, hún gæti í raun og veru giska skorið kjöt fyrir allan innanlandsmarkað bara fyrir hádegi á fimmtudegi. Já, það er nánast þannig. Hún er gríðarlega stór og það var í rauninni byggt alveg sérstaklega utan hana og í rauninni gæti hún skorið 1, 2, jafnvel fleiri tegundir fyrir allt landið af áleggi. Það var ekkert mál fyrir hana en þeir höfðu nú á orðið þeir sem að seldu okkur vélina að þetta væri nú kannski full stór vél fyrir allar þessar skiptingar því við erum eins og við vitum lítill markaður og það þarf alltaf að vera að skipta og en jú, hún getur svo sannarlega tekið þessi nokkra tegundir af álíki. Kostir og gallar þess að vera með aðal starfsemina á Svalbarðsströnd eða þá í Eyjafirði? Já, kostirnir allavega fyrir okkur eru sérstaklega þeir starfsmenn sem við höfum. Við erum búin að byggja það upp náttúrulega þessa heild og eins og ég sagði, lítil starfsmannavelta og við höfum mikla þekkingu og reynslu þar. Aðrir kostir eru til dæmis nálægðin við markaðinn, nálægðin við það sem við þurfum að ná okkur í til þess að framleiða okkar vöru. Hún er mikil og en svo náttúrulega líka að vera á Svalbarðseyri, það er náttúrulega rosalega fallegt að horfa yfir til Akureyrar sem er fallegu bær en það er best að vera á Svalbarðseyri en svo rauninni ókostirnir eru kannski helstir fjarlægðin við markaðinn. Það er gríðarlega mikill kostnaður sem fer í það að koma vörunni þangað sem að mesta salan er og á ári eru þetta í kringum 150 til 80 milljónir sem það kostar að flytja vöruna þangað. Það hefði alveg verið vel mögulegt að færa fyrirtækið suður en rætur þessi eru á Svalbarðseyri, rætur eigendanna tveggja eru þar og
þeir áttu lóðar og byggingarétt og og það var mjög auðvelt held í ákvörðun þrátt fyrir kannski að Excel-skjalið segja að það hefur átt að flytja suður en það er sem betur til meira en Excel þannig að það var mjög auðvelt fyrir þá held ég að velja þennan stað. Þið eru með mörg vörunúmer eins og sagðir áðan en einhverjar nýjungar eru sjálfsagt að líta dagsins ljós núna svona á allra næstu vikum. Jú, eins og kannski landsmenn vita þá þarf að selja lambakjöt og við þurfum alltaf að vera á tánum gagnvart markaðnum og núna erum við að koma fram með eitthvað sem heitir lambabacon. Kjötiðnaðarmeistarar Kjarnafæðis hafa og eru enn að þróa, ég er reyndar búinn að fá að smakka smá og líkar mjög vel, en þeir eru enn að þróa þetta lambabacon og það er bara gert úr síðum eins og til dæmis grísabacon og við flytjum gríðarlega mikið magn inn af baconi, bara landið allt eða síðum sem er notað í bacon og það er svona okkar leið til þess að reyna að selja aðeins meira af þessum líka afurðum sem við erum ekki að nýta nógu vel af lambinu, þessum síðum. Lambabacon, þetta kemur, væntanlega til með að vekja töluverða athygli eða hvað? Það ætla ég rétt að vona og vonandi meira en athygli, þetta bara eftir að bara vera vonandi eitthvað sem að fólk á eftir að nýta sér og borða vel af því að þetta er skrambi gott. Íbúar Svalbarðsstrandarhrepps er 450, þannig að það gefur auga leið að Kjarnafæði er stærsti vinnuveitandinn í sveitarfélaginu. Flutningur fyrirtækisins skiptir sveitarfélagið því afar miklu máli. Kjarnafæði skiptir máli fyrir okkur samfélagið, þeir eru líka samfélagssinnaðir og það er bara gott að fá það bræður heim. Sjáuð þið fram á að íbúum fjölgi þá núna í kjölfarið? Já, þeim er náttúrulega að fjölga og ég hef trú á því, já, að þeim eigi eftir að fjölga töluvert í viðbót. Og hvernig bregst hreppurinn við því? Er þá verið að skipuleggja nýtt hverfi kannski? Já, nú eru bara á borðinu hverfi sem vonandi verður auglýst bara í næstu viku og þá getur fólk farið að skoða vel og þegar það er komið í höfn. Og það er mjög fallegt svæði hérna út með tjörnunum, norðan og neðan við skólan og alveg súper svæði. Þannig að þessi flutningu Kjarnafæðis var í raun og veru þá bara happdrættis vinningu fyrir ykkur? Já, ég held að það hefur bara verið mjög gott að fá Kjarnafæði hér inn. Þeir voru auðvitað búin að vera hérna svona með annan fótinn svolítinn tíma, en nú eru þeir bara alveg komnir og auðvitað skiptir það máli. Algjörlega. Næstu skulum við heimsækja kjötiðnar fyrirtækið Norlenska sem er eitt öflugasta fyrirtæki landsins á sviði kjötvöru. Já, Norlenska er afurðafyrirtæki í kjöti og landbúnaðarvörum og það er í eigu rúmlega 500 bænda hérna á norðausturlandi og suðausturlandi, þetta er Höfn í Hornafirði á því svæði og alveg hérna yfir í Eyjafjörð og Skagafjörð. Og við verkum lambakjöt, nautakjöt og svínakjöt frá okkar framleiðendum. Hjá okkur vinna, það eru svona 200 stöðugildi á ársgrundvelli hjá félaginu en það eru svona 150 starfsmenn að staðaldri og síðan fjölgum við mjög mikið í sauðfjársláttíð á haustin. Eins og íslensk framleiðslufyrirtæki þurfa að gera, þau þurfa að halda úti mörgum vörunúmerum. Já, við erum með svona cirka 500 virkvörunúmer og nokkuð tæmandi vörulínur í þeim kjötafurðum sem við framleiðum úr. Höfuðstöðvarnar eru á Akureyri en þið eru nokkuð víða landið. Já, við erum með höfuðstöðvar hér á Akureyri og hér er stórgripasláturhús og vinnsla og hérna í þessu húsi á Eyrinni á Akureyri starfa tæplega 100 manns. Síðan erum við með starfsstöð á Húsavík, þar sem er sauðfjársláturhús og vinnsla sauðfjárafurða. Þar starfa staðir svona 30-40 manns utan sláturtíðar og er langt yfir 100 í sláturtíðinni. Síðan rekum við sláturhús á Höfn í Hornafirði, þar sem við sláturum bæði stórgripum og sauðfé. Og síðan erum við söluskrifstofu í Reykjavík. Þannig að við erum svolítið allt í kringum landið. Hver myndirðu segja að væri helsta sérstaða Norlenska? Sko, nú eru nokkur fyrirtæki í þessum geira á Íslandi og sum þeir eru lík. En okkar sérstaða ásamt með kannski einhverjum fleirum í bransanum er það við erum í eigu bænda
Þannig að þegar menn kaupa vörurnar frá Norðlenska þá svolítið eitthvað beint frá bónda. Þetta afurðastöðin sem bændurnir eiga til að koma sínum vörum á markað. Og síðan erum við bara með mjög tæmandi vörulínur í því sem við gerum og reynum að vera afskaplega sveigjanleg og nálgast viðskiptavininn eins og við mögulega getum til þess að koma þessari vöru sem bændurnir framleiða þannig frá okkur að kaupandi vilji koma aftur. Ágúst Torfi segir að íslensk landbúnaðarvara sé mjög háum gæðum og standist fyllilega samanburð við erlendar landbúnaðarafurðir sem markaðssettar eru á kröfuhörðum mörkuðum. En landbúnaðarvörur sem íslenski bændur framleiða eru alveg á pari við það allra besta sem gerist í heiminum. Það eru bara svoleiðis. Og þeir gripir sem koma inn til sláturinnar, það eftirlit sem haft er með bæði frumframleiðandanum, bóndanum og svo afurðastöðunum. Þau íblöndunarefni og annað sem menn eru að nota í miklu hófi og ekki. Þetta er mjög góðar og heilnæmar vörur held ég almennt sem er verið að framleiða úr íslensku landbúnaði, bæði hjá okkur reyndar hinum líka. Ágúst Torfi segir það mikinn styrk að vera í miðju landbúnaðar héraði enda fyrirtækið í nánum tengslum við bændur. Og síðan er það líka umhverfislega gáfulegt að lágmarka flutninga á sérstaklega á stórgripunum og vera þar með minna kolefnisspor heldur en ella væri og svo framvegis. Framleiðslustjóri Norðlenska segir að starfsstöðin á Akureyri sé tæknilega mjög vel útbúin. Úrbeiningarlína Norðlenska hefur vakið athygli í faginu. Þetta var algjör bylting. Áður þeir var verið að skera þetta á borðum og menn voru að burðast með þetta. Það var mikill burður af fólki og þetta stór afköst hjá okkur og nýtingu leið. Þannig að þessi lína hafði gríðarlega mikið að segja fyrir Norðlenska. Er töluvert það að aðri matvælaframleiðendur komi hingað til þess að kynna sér þessa línu? Já, það hefur aðeins verið það að við höfum tekið á móti fólki og sýnt þeim það sem við erum að gera hér. Hvað með gæðastaðla? Vinnið þið samkvæmt hér viðurkenndum gæðastöðlum? Já, við gerum það. Við vinnum eftir HACCP-kerfi, er okkar aðal gæðakerfi. Og einnig erum við með matvælaöryggisstaðar ISO 22000 og þetta er náttúrulega gert til þess að auka öryggi okkar matvæla. Þýðir það þá líka að framleiðslan hún er alltaf eins í raun og veru? Já, framleiðslan og varan okkar. Fólk getur treyst vörun okkar og hún sé alltaf eins, sömu gæðum. Það má treysta því á. Neytendur eru kröfuharðir og þeir vilja nýjungar með reglulegu millibili. Við erum með nýja vöru hérna hjá okkur sem heitir Elstafi sem hefur vakið gríðarlega lukku meðal neytenda. Hvers konar vara er það? Þetta er þurrverku svona hrápylsa og svona snakkpylsa. Og hún sem sagt gengur vel inn á markaðinn? Já, selst alveg gríðarlega vel hjá okkur. Og áframhöldum við að kynna okkur starfsemi fyrirtækja hérna í atvinnupúlsinum. Mjólkursamsalan, MS, er með viðamikla starfsemi á Akureyri. MS er í eigu rúmlega 700 kúabænda allt land. Hjá MS er innvegin mjólk 38 milljónir lítra á ári. Aðalframleiðslan á Akureyri er framleiðsla á allskyns ostum, einnig er átöppun á mjólk og sýrðum vörum. Starfsmenn á Akureyri eru samtals 70 til 80, margir með sérþekkingu. MS telst vera stórnotandi á rafmagni og vatni. Já, ég held að Norðurorka sé bara tiltölulega ánægð með okkur sem viðskiptavin. Við erum einna stærstu raforkunotendum á Akureyri og notum talsvert mikið af köldu vatni og heitu vatni sömuleiðis. Nálægðin við landbúnaðar héruðin, hversu miklu máli skiptir hún? Hún skiptir miklu máli. Þetta er rótgróður landbúnaðar hérað. Hér Eyjafjörður og Þingeyjarsýslur og það er mikil nálægð hér við bændur í Eyjafirði og stutt í rauninni í Svarfaðardal og hér út með firðinum. Við keyrum svo austur fyrir Víkurskarð í Þingeyjarsýslurnar og þessi staðsetning er bara mjög mikils virði fyrir samfélagið
og ekki síst bæjarfélagið að hafa þetta tiltölulega stór vinnustaður. Hérna starfa bilinu 70 til 80 manns og þannig að þetta hefur mikla þýðingu að svo mörgu leyti. Kristín segir að Íslendingar standi framarlega hvað varðar framleiðslu á osti og mjólkurvörum yfirleitt, en hversu fullkomin vinnslan á Akureyri? Hvað varðar ostagerðina sem slíka, sem eru okkar aðal framleiðsluvara, þá erum við með mjög nýlegan búnað, það byrð 30 ára gamlan búnað frá A til Ö og sem var endurnýjaður, keypt ný tæki og miklu tjaldað til. Í öðrum framleiðslugreinum þá svona gamall búnaður í bland við nýjan og þar erum við bara jafnt og þétt að endurnýja. Þetta tekur aldrei enda, þannig að við þurfum alltaf að vera að endurnýja einhver tækjabúnað. Í matvælaframleiðslu gæðaeftirlitið strangt, þannig að framleiðslan standist ríkar kröfur neytenda. Gæðastjóri fylgir vörunni allt frá þeim kemur í hús með mjólkurbílunum og fylgir henni í gegnum rauninni allt ferlið frá því að hún kemur inn og þangað til hún kemur út í umbúðum sem að neytendur fá og geta keypt í verslunum. Allt sem tengist skráningum og rauninni gæðastjóri getur skipt fyrir öllu. Hann á að vera hann í öllum málum og andar rauninni hann í hálsmála hverjum sem að vinna hérna inni. Hann í skráningum og hann í fylgjast með bara viðhaldi tækja, kvörðun á tækjum. Allir mælar þurfa að vera rétt uppsettir og kvarðaðir og ótrúlega fjölbreytt starf. Starfið þið hér samkvæmt vottuðum stöðlum? Já, við höfum starfað í nokkur ár undir ISO 9001 staðlum sem með gæðastjórnunarstaðall sem tryggir rauninni bara að gæðakerfið sé í lagi, að við sem að reyna að gera, við skráum upp verklagsreglur og við rauninni gerum það sem við segjumst vera að gera. Við skráum það niður og síðan erum við tekin út 2 ári, þar sem að kemur aðili sem að kannar hvort að vottunin sé raun og veru í lagi, sko. Eru slíkar kröfur, þær alltaf að aukast í matvælaframleiðslu? Já, alltaf aukast og neytendur eru líka orðnir bara mjög meðvitaðir hvað í gangi með bara, það svo mikið upplýsingum til og það bara gott að við fáum fjölmargar ábendingar og það rauninni besta sem að gæðastjóri getur fengið að fá ábendingu hvað hægt að gera betur og við erum alltaf að reyna að sníða vörurnar okkar eins vel að markaðnum að hægt og náttúrulega þurfum að gæta fyllsta öryggis í öllu sem við gerum. Við endum atvinnupúlsinn með viðtali við stjórnarformann Samtaka iðnaðarins sem heimsótti Akureyri á dögunum og kynnti sér starfsemi fyrirtækja og ýmissa stofnana. Hún segir að Samtök iðnaðarins leggi ríka áherslu á iðnnám. Það skiptir atvinnulíf á Íslandi og ekki síst iðnaðinn öllu máli. Iðnaðurinn kallar fram á sérhæfingu, kallar fram á sérhæft starfsfólk og iðnaðurinn líka á sama tíma býður upp á mjög skemmtileg og framsækin atvinnutækifæri. Þannig að þetta þetta samspil á milli atvinnulífs og menntakerfis en það grunnurinn á því að byggja upp öflugt atvinnulíf hvar sem að við höfum aðgang að öflugu, velmenntuðu, iðnmenntuðu fólki. En ef það ekki hlúðað iðnmenntun, hvað gerist þá? Já, þá munum við öll líða fyrir það og eins og ég sagði, þetta samspil og ef það ekki nóg framboð af iðnmenntuðu að þá mun nýsköpun og vaxtartækifæri iðnaðarins ekki verða samur. Þannig að við þurfum á þessu góða fólki að halda til þess að geta skapa hér verðmæt og góð störf og verðmætasköpun í landinu. Samtök iðnaðarins láta þau sig menntamál mikið varða? Miklu máli.
Þetta eitt, við höfum verið að vinna eftir stefnu sem við köllum menntun, nýsköpun og framleiðni og þú sér það menntun einn af þessum 3 þáttum sem við leggjum mjög mikla áherslu á hjá iðnaðinum og þetta fylgist nefnilega allt að. Ég kýst stundum að segja að þetta byrjar á menntun og góðri menntun. Góð menntun leiðir af sér til dæmis nýsköpun, ný tækifæri, nýjar úrlausnir sem að aftur leiða til aukinnar framleiðni og þar með aukinnar verðmætasköpunar öllu landsmönnum til heilla. Íslenska skólakerfið að útskrifa gott iðnfólk? Já, íslenska skólakerfið að útskrifa framúrskarandi iðnaðarmenn. Við þurfum bara að útskrifa fleiri. Og við sjáum það til dæmis eins og í hruninu sem hér varð 2008 að það fór gríðarlega stór hópur iðnaðarmanna meðal annars til Noregs og fengu þar, þeir voru eftirsóttir starfskraftar og eru eftirsóttir starfskraftar hvar sem þeir koma og það segir okkur vitanlega að þeir standa sig í samanburði við aðra þjóðir, þá standa þeir fyllilega undir væntingum. Og við sjáum líka bara það velferðarsamfélag sem við búum í á Íslandi að það byggt á iðnaðarmönnum. Það byggt á iðnaði og við værum ekki í þessu húsi sem við stöndum hér í dag og hofi hér á Akureyri ef að hér væri ekki hug og verkvit iðnaðar á Íslandi. Þú skoðaðir verkmenntaskólan á Akureyri í dag, hvernig leist þér á? Rosalega vel, það var frábært að koma og ég fekk að fara þar inn í vélstjórn og inn í smiðjur og ég held að þetta sé nú bara einn flottasta kennslustofa sem ég hef komið í og þarna var líka allt til svo mikillar fyrirmyndar. Þarna var greinilega góður og áhugasamur vinnuandi hjá nemendum og það var svona skemmtileg svona stóisk ró yfir öllu. Þarna greinilega líka kenndur agi því að það var mjög hreint og fínt og öll verkfæri á sínum stað og ég sá það strax að þessi skóli að útskrifa mjög hæft fólk til framtíðarstarfa á Íslandi. Og þá atvinnupúlsinn á endan. Í næsta þætti hugum við sérstaklega að málmiðnaði. Málmiðnarfyrirtæki á Eyjafjarðarsvæðinu sem sinna sjávarútvegi eru vel þekkt víða heim en sem sagt nánar það í næsta atvinnupúlsi.